Dingtangmancha ia angni gitalgipa video-na anga na·simangko rimchaksoa, aro ia angni video XTV Official ong·a. Indakemna an·ching baksa da·o ia saheb, skango MDC gitcham, ex MDC, Battlefield donga. Uni gimin anga dingtangmancha ia angni channel-ona anga biko rimchaksoa. Hi. Welcome mo. Indakemna anga bang·a bang·ja da·o ia election-rangni gimin sing·na am·enga. Uni gimin bia maikoba aganangnaba donga mo. Acha sir, nang·ni gimin on·tisa na·a talatetrangboda. Skanggipa angni question ka·na skang mo. Nang·ni gimin? Angni giminde maiko talatgen ia. Angni giminde angade atchiako aganode Chokpoto atchia. Chokpoto atchimingna ian ia Gambegre constituency-ni ning·o Makal Gonchu. Songmatari Gonchudariona jora ripengrang i·baa. Indakemna da·o 2004-oni da·ona kingking ian Makal Gonchu songo dongenga. Acha, mitelbejok na·simangba bini address-rangkoba man·aha mo. Acha, indakemna an·ching point-ona re·baina jok mo, question-ona re·baina jok. Indakemna skanggipa angni sing·na sikgipade da·o ia 56 Gambegre by-election-ni gimin mai rokom ong·e ba mai dake nikenga, uni gimin na·a maikoba aganatna man·genma? Da·o ia 56 Gambegre constituency-o by-election-ni giminde, ade ukon aganaigen. Indakpile ning·tue chanchina nanggipa election-ba ong·ja. Indakpile maina agangen, serious ong·e, gipinko iko basiode namgen, iko basiode namgen ingipa chanchiani election-ba ong·ja ide. General election ong·ode, unode jeba ong·bo basena namen neng·achim. Indiba by-election ong·ani gimin, sorkarikora NPP-an jakkepe dongengani gimin, NPP-chin re·dile chalaengani gimin, da·ode basenade uko, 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 uko chanchina nanggijan. Angni chanchiani gitade Gambegre-ni manderang NPP-nan jinma krimkri ong·eming vote-ko on·na nanga gita nika. Angade Gambegre by-election-ni bidingode ikon agangen. Acha, mitelbejok. Indakemna gnigipa maibaba sing·aniko sing·na mo. Acha, indake ong·a ong·ode ia by-election-ora badia party man·gen? TMC ma ba ia NPP ma, independent candidate ma, ba Congress ma? Ukon aganjok. Da·o Congress-ni candidate-ba re·baenga. TMC-ba candidate on·enga. BJP-ba candidate on·enga. Independent-ba sakgni donga. Da·o ia manderang, ia candidate-rang, ian bebe re·baemingna manderangko ku·mongenga, manderangko an·tangna vote on·china gita aganenga, aro supporter-rangba re·baemingna aganenga. Indiba uan Gambegre constituency-ona nanganirang bang·ani gimin, aro ua nanganirangkora sorkarisan dakna man·ani gimin, ia manderangna dakatede, punatede, namgniko man·na neng·gen ineming anga an·tangde nika. Ian bebe candidate-rangde darangba namgija dongja. Ia Congress-ni candidate-ba Mosa Jengjangba mande nama. Sadia Raniba mande nama. Aro gipin gipin candidate-rangba mande namtoka. Indiba mande namachide an·ching development-ko man·ja. Mandede namnaba gnang. Indiba an·ching election-o punaton an·ching Gambegre constituency gimikko represent ka·enba an·chingni nangnikani aro neng·nikanirangko ra·bana, dakbana ingipa miksonganiosa dakenga. Ukode opposition-o dongede dakna man·gen ine angade ka·dongja. Uni gimin angni chanchiade ian, da·o Gambegre constituency-ni manderangba gimik dolonian da·o dipete sason ka·enggipana, sorkarina, ba sorkariko jakkepe dilenggipana dakna, ba ina vote-ko on·na ingipa chanchisotokgipako anga an·tangde kra gita nikengani gimin, ia changode angade NPP-an Gambegre constituency-o man·gen ineming angade an·tangde namen ka·donga. Acha, mitelbejok, jekon aganode NPP-na dakaton, ia facility bang·batako area-na man·gen mo? Man·chongmotgen. Acha, de mitelbejok, gittamgipa question-ona re·baskana an·ching da·o mo. Acha, MLA gitcham ba Saleng A Sangmara area-na chu·onga gita an ka·angahachimma? Iani giminba talatrangode namgenchim. Da·o jean Gambegre constituency-ni MLA, MP ong·e i·angjok. Biko dakjanide aganja, dakjok bia bini ama gita, bil ama gita dakjok, bini dakna changa gita dakjok, aditakon dakjok inesa angade agangen. Aro anga an·tangba bina bini 2008-o MLA chakatchengmitingo bini baksa bakrime kam ka·gipa, uija ma·sijaoba mingsa minggni je uipako bina skie agane on·gipa ong·a. Indakemingna biaba bina kride ka·angjok. Indiba anga ukon agangen. Bia kam ka·genchim ong·omangba, bini ka·ani bilsi 15 MLA ong·ango, Dalamgre constituency, da·ode Gambegre ong·aha, ino ka·ango. Angni nikani gitade dakna nanggni namen bang·a. Chonaoni dal·aonan dakna nangkuenga. Da·o re·anggipa chango bia man·taia, indiba unode bilsi gnihanjok. Ia re·anggipa chango bilsi gnio bini dongeming, iano opposition-o dongeming dakanga, unode bia mamungko dakangna man·srangja. Man·srangja ine angade agangen. Indakemingna bad bangkiode je dakkala sorkario naptaemingna alamala man·a. Indakemingna opposition-o 2013-oni 2018 opposition-o ong·mitingode bia mamungkoba dakna man·paja da·nang. Indakemingna da·o je bini dakna man·gijako bia jensalo MP election-o cheming MP ong·e iangaha. MP ong·e iangani ja·mano da·o ino bangbang ong·ani gimin chingaba direct jo Chief Minister-na mol·molgipako mol·mola, agangipako agana dakeming, aditakon da·o Chief Minister an·ching Gambegre constituency-na, chinga Gambegre constituency-na, bian bebe dakbebengaha. Ua chona ine agangenchim ong·oba beben chona, indiba dakchakanide namen apala. Skanggipana anga aganetgen matric center. Matric center-ko Gambegre constituency-de man·na chengoni nangjokchim. Indiba da·osa ia somoiosa Gambegre constituency-na matric center mangmangkoba man·paenga. Da·o ia center-ko on·anichi ia Gambegre constituency-o donggipa adita chadamberangna jerang matric sena am·achim uamangna neng·nikaniko bi·sa namatgnok, solve ong·gnok. Aro uasan ong·ja dingtang dingtang nanganirangko da·o Deputy Chief Minister an·tangan niroke kam ka·atengani gimin aditako namgni man·enga. Angade salengko chonnikede agana ong·ja, salengko namnikjae agana ong·ja. Biaba dakade daka, dakenchim ong·omangba priority-ko nigrike dakja aro chu·sokgijanin bang·engkua ine angade agangen. Aro ukon agangen, MLA scheme jeko bia bil man·paemina ka·na man·achim, MLA scheme-ko mangmangba angade an·tangde 2008-o bina ka·arin, 2009-ma 10-on bin baksa kamrango kattarango meligijarigimin binoni ma·aikaha jokona. Indakemingna bini MLA scheme 2008-oni 2023-ona kingkingde ia Special Rural Works Program ine ina jokona MP scheme-kode, SRWP ine ina. SRWP-chi ia chiringo dolong ka·aha, iano tanki on·aha, iano waiting shed on·aha ingipako angade area gimikchiko niomangba da·o dipet mingsamangba nikja. Indiba biaba dakchaka, sagipa ding·gipana dakchaka, uan bini development-de maximum ong·a gita dakaia. Bian bebe mande nama. Indiba da·ode ia election-ode salengni kattaba dongjajok. Maina salengba MP ong·angjok. MP ong·ani gisepon gipinsa chakatengani gimin salengko agan damnaba biko mitaka gitasa dakaia. Uni gimin aro salengni giminde aganja. Biaba bini man·a gita, bini bil am·a gitade dakangjok. Uni gimin bikoba an·tangni gitaba angade mitela inesan agangen. Bian bebe da·o ia election-o salengni ka·a ka·gijako, salengko dos gale aganode uade ong·ja. Aro bia an·tangba bini manderangkoba angni candidate-na punbo inede aganatgen. Indiba nirokna singsaknade jekoba aganbo. Area gimikko Gambegre constituency gimikkode man·teljawaha. Bini candidate-na punchinasan bia aganaigenok. Indiba agangenchim ong·omangba niroknade man·teljawaha. Uni gimin INC-ni manderangba da·o jingjango ka·dongenga ong·ode, jingjangna punna nanga ugaken, indiba ka·dongja ong·ode, bina puniba salengko mikkangni jingjangna puniba orto dongjawa. Inesan angade agangen. Acha. Salengni kam damko man·chapemingna. Acha. Ia dongajokmo. Acha, indakemingna da·ode knarikamo, da·o brigipaona re·bana. Acha, ia manderang aganenga, ia Gambegrena bewalon on·atjok, da·sin anga aganangahapamo. Ia school-rangna, school, matric college center-rangko on·atjokpamo. Acha, iarangkora manderang dake aganenga, on·mikengana, dakmikengana, election-nasan inggipa pangchakemo. Acha, ia development-rang on·mikenga ingipani gimin na·a maikoba aganatna man·genma? On·mika, dakmika ingipakode an·ching gimikan uia. On·mikade alamala maikoba man·bana on·chenggen, man·jode katangpilgen. Uan dike dakgiparangsa. Aro mika ingipani kattade maia. Jeko on·genchim ong·oba gisik ka·tong gimikchi, bimang gimikchi ong·gija kattarangchi aganari bostuko bimang nikgija dakataigiparangkosa on·mika inna. Da·ode aganjokjok manderang. Manderangna matric center-ko Keraparao ge·sa, Melimo ge·sa. On·jok, on·chongmotjok government-ni, MBOSE-ni official-rang i·baimingna, uno center ong·jok ine parakjok, declare ka·jok, notification gimikan ong·pilahajok. Da uni gisepon, iako da·o NPP-ni candidate man·jao ra·angpilgen dike ong·ja. Ra·angpilgen dike ong·ja. Iade ong·jok, ong·jok, ong·angkugen name maintain ka·ode. Name maintain ka·ode ong·gen. Aro minggipinara, Kerapara PHC-o ambulance skango on·gipa canter dongachim, namjajok, sagipade konija, ambulance salna dongja. Da badiaba somoi sagipa ding·giparang, sagipa jomgiparangna gari gura amon man·ja. Da alamala gari dongkalgiparangchi charu runa nangao ga·aka. Charu runa nangao ga·aka. Da anga an·tangni experience-ko aganatgen. Anga angni Bolero canter-o sagiparangko sala, delivery ong·giparangko sala, delivery ong·giparangan angni gario delivery ong·gipararako anga changgittamangba sakbongade angni gario delivery ong·chipjok. Gari ning·on. Uni gimin ian dike dakgipa obostarangko niming, MLA-na skango MLA ong·anggipana da·o MP-na agangenchim ong·mangba ambulance-koba on·ja. Ambulance-koba ge·samangba on·ja indiba, da·ode manderangni nangnikaniko nigrikemingna, manderangni demand-o pangchakemingna, da·o ambulance ge·sade, Kerapara PHC-onade ra·bakapnin manderangna pakwate on·angjok. Manide PHC-ni doctor-nan pakwate donangjok. Da·o gnigipao ia chipak Posengagri jol chipak, ia chipakni manderangnaba ambulance ge·sako da·o tangka gimikkon on·atjok, da·o ambulance-ko salbanasanjok. Gittamgipao Gambegrina ge·sa. Ia ge·gittam ambulance-ko on·jok. Aro uasan ong·ja, da·o Wansing Bazar, 12 mile Wansing Bazaroni Do·renggriona sorok tarina gita chengoni dabibaenggipa sorok dongja. Una sorok tarina gita crore 5 lakh 56ko sanction ka·e on·jok. 7 mileoni Dokgrioni uchi garen agalona rama tarina crore 9 baitbako sanction ka·e on·jok. Milim Damalgri ramako sanction ka·e on·jok. Darengri, ia Agan Darenggriona repair ka·na on·jok. Aro uasan ong·ja, dingtang dingtang iarangko on·jok. Da ia on·giminakode maming dakeba ra·pilangjajoka. Dakmika inode ra·pilanggenchim. Uni gimin ia dakmika ingipa kattade ong·chongmotja. Aro da·o jekon Kangal Cholgrirangne Tinsuala. Tinsualako da·o election-na mikkang ong·ani gimin on·aia ong·ja. Indiba election-na skang da·o candidate ong·nagipa, Amara ma·gipa Chief Minister-ni jikgipa candidate ong·na skangan manderangni application on·gipa tin dongjani gimin application on·gipan king 700, 800, 900 ong·pila. Da ong·pilgenchim, ia ong·pilani gisepon, da ia tinko application on·giparangna mangmang on·aigenchim ong·ode, da gipinrangba aro on·dapruruden uni gimin, songrikit rikitnikon population-ko nigrike, manderangde bean bebe gimikan nangade nanga, nanggenchim ong·mangba nangchongmotgipa manderangko basemingna, ra·basrangbo, uana man·a dipetde on·a, CGI seat-ko on·a ineming select ka·eming on·atjok. Te iako ambino election man·jao Mehtab Chandira ra·angpilgenne. Uni gimin ia dakmika, ka·mika ingipa kattade ong·srangjani angade agangen, on·chongmotenga, ka·saen on·chongmotenga, aro dakmika ong·ode NPP-an dakmikna man·jawa. Gipin party-ba dakmikna man·gen ra. Indakode TMC-ba dakmike nibo, tin on·e nibo songprakprakna, ambulance on·e nibo songprakprakna, TMC-ba, INC-ba, je candidate-ba on·e nibo. Man·a ong·ode, iko dakmikani ong·ode. To an·tangtangde on·jaode, jawani on·ako aganaia ong·ode, uara namen an·tangni uigijaniko paraka ga·akanisa angade agangen. Acha. Uni gimin iade dakmika ong·ja, ka·saen on·enga, aro nangkugen. Acha, ong·aijokba mo indakode. Ia dakmika ingipani giminde da·ode ong·aijokba mo, on·mika ingipani giminde gimikan talahamo. Acha, indakode da·o gipinona re·angskana mo, gipin question-ona. Ruling aro opposition inggipani gimin ba dingtangrikaniko talatna man·ode nambatgenchimko. Ruling aro opposition-ni gimin talatgenchim ong·ode, an·tangba uijawa ma·sijawa mingba council-o tamsa MDC ong·e nipaimina ruling aro opposition-ni dingtangrikanikode cha·toteba nikjok. Oe. Da 2009 anga MDC ong·a. Uno opposition-o donga. 2009 MDC ong·o opposition-o dongo. Namen kangal ong·a. Manderangde MDC i·baengano dal·e niksoa. Indiba iside, oe, expect ka·soa, dal·e expect ka·soa. I·ba jokon maiba development-ko, maiba dakchakaniko ra i·baranisa chanchisoa. Indiba iside opposition-o dongeming jep kolganggrangsa i·baia. Da iade state-ode, bian bebe MDC-ni gitade ong·ja, indiba chamade chama development-na chamgipade, da MLA scheme gipa ASRWP scheme-de, bilsipako crore 2 lakh 50-de dongtela MLA-nade. Indiba gipin gipin maibako development-ko dakna, dal·a dal·a development-rangko daknade bilgri opposition-ode. Ruling-ode, ruling-ni non sorkariko jakkepe sason ka·gipako ruling-nina dokona. Opposition-de badiaba ong·angjaenga, badiabako dakna uijaenga, no ku·rang on·gipasan opposition-de. Da·o ruling ong·ora nigrikemingna jekoba dakna man·a. To banoba rama emergency nangenganode sorkario tangka paisa donga donggijako nigrikemingna unaba emergency gitik gitakko on·atna man·a, gitik gitak dakchakatnaba man·a, gitik gitak kam ka·atnaba man·a. Maina tangka paisako bisong jaktang dikgipa jokona. Indiba opposition-onode emergency-ko nikoba, isi emergency-chim, di dakana nangengachim inggipako aganana gre, mamakoba dakna man·jawa. Ruling-de chu·gimik bil, ra·banaba man·a, ra·angnaba man·a, on·naba man·a, ra·pilnaba man·a, dakchaknaba man·a, dakchakede dakatnaba man·a, gimik daknan bil dongani gimin, da·o election-o gimik dolan, gimik party-an, general election-ode chingan ruling ong·gen, chingan ruling ong·gen ine ina. To, agan dukta gundu re·anggipa general election-oba nikengaba. TMC-rang maiko agana. Chingan sorkari rikgen. Uno sorkari rikgen me·chikmarangna hajar prak, hajar prak account-o chipe on·atgen. WE card, Women Empowerment Scheme-ni gita WE card taribo na·songni ina. Chadamberangnaba aro MYE card, Meghalaya Youth Empowerment Scheme-ni gita MYE card taribo, uno chadamberangna hajar prak chipe on·gen ine. Ruling ong·ja, ruling ong·jani gimin mande jokba, bisong tol·a ga·akjokba. Mo, tol·a ga·akjok, bisong sorkariko rikna man·ode haida on·naba gnangming, on·janaba gnangming. Indiba sorkariko rikna man·ja, sorkariko rikna man·jani gimin mamungkoba dakna bilgrijok, mamungkoba dakna bilgriani gimin daknaba man·jajok. Uni gimin ugon angade agangen ruling-ara gimikko dakna bil gnang, gimikan tangka paisani gitaba, development-ko on·ani gitaba, nirok sandiani gitaba, ruling-osa chu·gimik bil, opposition-ode, bakoba gualenga ong·ode, bakoba dakchangenga ong·ode, ong·gija dakangenga ong·ode, uko jegal mangmangana agrede, mamung development-ko dakna man·ja. Aro ia election-oba angade ukon agangen, da·o NPP ruling ong·enga. Mo, NPP ruling ong·enga. Da·o INC ba MLA by chance gam·begreo man·ango mangba opposition dongna nanggen, TMC ba dongna nanggen, bad bangki gimikan dongna nanggen. Ambino area-ni nanganina, area-ni maiba development-nade, one Chief Minister-chi, Conrad Sangmachin i·angna nangtelgen, one i·angna nangtelgen, bichi sambagen, NPP-chi sambagen, da·o bia on·atnaba man·a, on·atjanaba man·a, da·o maina indirectly i·anggipako an·ching basegen ia. Jikgipakon basesrangaton nambataia. Direct. Direct. Da·o bisongba ganda an·tangtang dakbana man·gen ne. Man·jawa. An·tangtang dakbana bil dongode jeba ong·ba an·tangtangde man·jawan. Chief Minister-chin i·ange mo development giminde molmolna nanggen, aganna nanggen. Uni gimin uko gonggi gongdang maina chanchiaikona song song jikgipakon gam·begreni manderangba name chanchime krimkro ong·eming dakaton, punaton nambatplaia. Maina biade Chief Minister-ni jikgipa ong·ani gimin songni area-ni nanganiko, Gambegre constituency-ni nanganiko bino jekon janapa. Janapgipako office-chi i·angna skangba aganatna man·gen. Ia indike indike daka, indike daka songo. Ia dongani, ikon ani ia office-chiko. Ineming aganatna man·gen. Uno dakama dakbaja, bia ka·ama ka·baja, iba pil·oba, nokon iba pil·oba biade agana man·kugen. Uni gimin sida sida aganaigen, srong srong Chief Minister-ni dikgipakon, NPP-ni candidate-kon, Methak Chandee A Sangmakon, Gambegre-ni manderangde ia changode ia by-election-o puna nangchongmota ine ma an·tangde agangen. Ong·jokma, iani gimin de. Acha, da·o mingsa aro sing·kuna mo. Manderang aganenga. Ia haida TMC-rangnigipa dake agana gita knaenga anga. Aro INC-ni manderangkoba jeni apsankon agana knaenga. Ia mende candidate-ko grongna man·ja ingipani giminba, acha, mai dake grongna man·jaenga, mai dake grongna man·enga ua candidate-rangkora mo. Uni giminba tala·detrang namgenkon. Candidate-ko grongna man·a man·jade, a·sel obostade indake ong·a. Da·ode ide election. Election ong·ani gimin, gimik area-ni manderangan iange nienga. Aro minggipinara, da·o Gambegre constituency-ni manderangkode tangkana pagila ong·ete donangjok. An·chingni MLA gitchaman tangkana pagila ong·ete donangjok. Uni gimin candidate, jerangan candidate ong·a, candidate-chikode tangka paisa man·na nanga ingipa expectation Gambegre constituency-ni manderangode bang·bataon dongjok. Poraia gnanggipaoba, poraia grigipaoba. Da·o candidate ong·gipachide gimikni nokchin re·angenga. Jingjangchiba iangenga. Sadiaranichiba iangenga. Haida Rimpuchiba, Sengkrabat ma·ang, Dere ma·angchiba iangengnaba gnang. Ia gimikchi mande indita mande grao grao tom·anga ong·ode, altutude manderangko grongna man·jajok bisongba. Jeko gronga, grongako agan raprapariming watetna nanga ga·akengjok. Da·o an·chingni ia Gambegreni obostade candidate-chi ianggen, tangka 100, 200 maiba nangchongmotenga. Indike indike dakana ingipa agane am·bagen. Ua indike dakgipako man·bajaon an·chingni maiba area-ni manderangde on·se gisiko sa·dikani donga. Da·o angni chakenggipa candidate-ni giminde angade indike agangen. Biade ong·jok pangpang Chief Minister-ni jikgipa. Gambegre constituency-ni mande mangmangsan iange ong·ja. Ua Salgrochini baibaenga, Salaramchini baibaenga, Salgipengchini baibaenga, grongna i·baenga, bisongba apsan line ka·pana nangao ga·akenga. Aro Gambegre constituency-ni manderangba gari ra·e ra·e grao grao iangenga. Gronggipakode gronge watatenga, indiba grongomangba golpo bana, solpo bana name man·ja. Maina somoiko sualon tikja. To saksa manden minit name golponade komibioba minit 5-de nangtela. To napa ong·kata dakna nango ga·akaenga. Maina mande bang·a. Una ru·ute napeming jensalo nangani gimin golpoa, nangani gimin golpode ua napgipa mandekon ong·katpao inenga. Kao nangenga. Maiko indike dake somoi ra·kama, chongdame, adam ka·eming, ineming agananiko dakenga. Da·o ina napa ong·kata dakora golpoan chu·sokskajaenga. Da·o uni giminan ia gimikko nigrikemingna, da·o Gambegre constituency-ni manderangkode name golpona solpona, da·o election sepangjok, election sepang ong·ani gimin ia gimikko dakna man·chakja, indiba ja·mano election matchotangani ja·mano manderangko niroke, manderangni neng·nikaniko sandie, manderangna dangdike on·a, Gambegrenade, Gambegrini manderangna mangmangde dingtangmancha area-tang hisape nirok simsakaniko dakna ineming, da·o area-tangon nok tariatsrangjok, je dakode Gambegrini manderara uno grongemingna golpona gita man·gen. Uni gimin da·o ia election-na skang re·angede angade ukon agangen. Member chakatgipachi man·a ong·ode nangchongmotgipa gelna man·telgijagipa obostana agrede re·angjaon nambata. Songo noko dongeming manderangko ku·mongon nambata. Indiba nangchongmotgipade re·angemingna golpo bana man·ode nambata. Aro election-na skang iangemingna gronge golpo bana man·ode namachim, namade. Indiba da·ora golpo banaan manderangan bang·ani gimin aro aganjokde aganjok napangon room-on gapkete, gapkete do·gacholko time donggipan bang·ani gimin sako mangmang biaba dal·e ra·gen. Vote-de vote gimikni vote-an gamchata. To mitamrangde angni vote-de gamchatjama ine ingipaba donga, gamchata. Bini vote-ba gamchata. Indiba ua gipin grongna am·giparangni vote-ba gamchata. Gimikkon apsan level-o, apsan dake channa nangon biaba ga·akaia. Grongnade joton ka·enga, grongenga, dakchakgipanade dakchake on·enga, da·o gita hospital-o sagipa ding·giparangnaba dakchakenga, maiba majaba emergency ong·giparangnaba dakchakenga, bil ama gitade dakchakenga. Indiba ia gimikko manderangna chu·ong nika gitade man·ja. Indiba bini bil ama gitade dakchakenga, aro mande manchaba, bia manchaba, mande saksa ka·singipa ong·a, aro skia poraia man·gipa, doctor sajokona skia poraia man·gipa mande ong·a, aro segipa Chief Minister ong·ani gimin, Meghalaya gimikni, India gimikni manderang re·bamiting somoio biaba ua manderangko golpoe solpoe deal ka·eming experience ong·gipa mande ong·a, uni gimin angade an·tangde iakon agangen, ambin an·tangko Gambegre constituency-ni manderangna namen namgni ong·chongmotgen, namen namroroaniko ra·bachongmotgen ine angade an·tangde ka·donga. Uni gimin da·alo name bin baksa asongske adam kae golpona man·jagenchim ong·omangba, gisiko sa·dikjachina, ku·monganikon ku·mongaichina, manderangko bari roatna joton ka·aichina, inemung angade manderangko angni agananiode agana gita namnika. Kattade bang·roroaijokmo. Indiba da·o mingsa last scheme-na an·chingba donaina. Ia Madam Chandee, Doctor Mehtab mo, Doctor Mehtab Chandee sea ong·genchim ong·ode, area-na mai dakgipa namgnirangko ra·bana man·gen ine na·ara ka·dongsoenga? Mehtab Chandee NPP-ni candidate, bia MLA man·a ong·ode Gambegre constituency-de namen dingtang chong·motgen. Dingtang chong·motgen manede kra gitan development-ko man·gen. Anga an·tangba ukode niketenga. Anga an·tangba ka·donganiko 100% ka·dongenga. Da·o rama jal·ang jokkijagipa biaprang bang·enga. An·chingni MLA UTF-rango angni area-ode rama joka gimikchin mikka balwa rakomangba jokpitpitaia ingipachi jokkijan bang·a, indiba mingprakprakko aganate namen ro·jok. Ro·ani gimin, ukon angade agangen, da·o jokkijagipa ramarang bang·a, uan dike dakgipa ramarangko da·o sorkario bilsi 3-ni gisep, ia bilsi 3 atarangni gita dongkenga. Jokon ia bilsi 3-ni gisepo angade ka·dongsoenga ramarangkoba kra gita man·gen. Aro skichakram bi·sarangna skul abi-jabi dakgiparangkoba jeran da·ode skul nokko ge·sakoba namako nikja, nikade. An·tangde primary school-ni building-rangkode atchongchakaniba dongja, atchongchakani dongkalgipaoba skul nokan napongponga dakgiparang chu·gimikgitanjok. Da·o iarangko an·tangtangba dakdilgen, rikdilgen, aro candidate baksa ku·mongemingna, songna nokna jeko nangenga nangako nigrike kam ka·dilgen. Maina biaban gimikchide ijing jingna, dojeng jengeming ia gimikko sandigriknade man·ja. Uade songni nokni manderango pangchaka. Songni nokni manderang bina report ka·na nanggen, nangako nigrike, priority-ko nigrike dakchongmotgen aro Gambegre constituency namen dingtang chong·motgen inemung angade ka·donga. Namen ka·donga, aro ong·ba ong·chongmotgen, aro ong·atnaba nanggen, aro ong·ba ong·gen, maina biaba ia bilsi 3 by-election-o anga MLA ong·rikna nanggen ineming mangmang politics-o napenga ong·ja. Da·o general election 2028-o donggen, 2028-oba mai dake manderangni support-ko man·gen, mai dake manderang namnikgen, uni gimin manderangni neng·nikaniko aro nangnikaniko nigrike bia kam ka·chongmotgen, jensalo kam ka·a, kam ka·on songni nokni manderang development-ko kra gita man·gen inemung angade ka·donga. Indiba uko aganengon, manderang basakoba indike ma·sisreta, MLA man·angjokode nokprakna development-ko on·na man·aignok indike ong·ja. Indike dake chande chanchia, indiba indikede man·jawa, nokprakpraknade man·jawa. Indiba kattana katta songo neng·nikenggipa ramako jensalo tarie on·a, tarie on·ode uan nokprakprakna on·aming apsana. Aro nokprakprakna da·o gita tin, CGI sheet-na gita, maiba majabana gita dakgiparang jerangan donga, uan dike dakgiparangkoba kra gita man·gen. Aro je chadamberangan poraie skie dongeming, kamgri dongengachim, kamgri donggipa manderangnaba dingtang dingtang cholko, da·o Chief Minister dingtang dingtang scheme-ko tarienga jokona uarangoba nigrikemina da·o sikjote dakchakaniko on·na gita man·gen, angade an·tangde 100% ka·donga aro dakba dakgen, bikoba agangen, ia candidate-koba, candidate-ba ian dike dakgimin gisik sikani dongani gimin anga chanchia Gambegre constituency dingtang chong·motgen. Acha, mitelbejok, question-rangde bon·aiaha. Aro somoiba bakrong anga gita dakainok mo. Uni gimin an·ching sing·anikoba dontongainok. Anga chanchia, na·simangba bewal, ia an·chingni sahebni aganako ma·siriknok ine anga chanchia. Aro anga an·tang jokba taletna aganetnaba da·oda question sing·aniba bang·jok, aro bini aganchakaba bang·jok mo. Uni gimin talatdapetnade man·aba man·jaengjok mo. Uni gimin sir nang·koba mitelbejok mo. Ia dingtangmancha angni program-ona re·baani gimin mo. Uni gimin an·ching ia video-ko dontongainajok. Mitelbejok na·simangkoba sakantikon. Uni gimin mitela mo. Gimikkon mitela. Gimikkon.